Boss, nokké mato. Hello Mising régam, Buinat Vlog so appíng kumpasudung. So ngo dung Gogamukh Joypur sé. So silokké shooting longgupakké start dung, odokké ngo silo shooting finally kangkap gídung. Odokké ngo sin so ajjouko imínyé so gundapé, suta muta aru. So odokké so ngolukké actor actress pé dung, so appíngké kangkinnam, Dimple Doley kodé, odokké notun ko, so jura dolokké aipé acting Mizoram émdak. So édémsin kalapé so silo okoko ngolukké shooting ém iyéji, so appíngdém ngo léngkanpé, aipé kapoyépé. So budget é gaiko bulukké itung émdak so film sé, odokké katíla dutoka, video dém skip mapé guys. Pina ngo video bonai gímada aru sémpé gígímada, kintu kíngkím mapodung, karon ngo sin silo film so lenpa énam pidak. So ngo sin horura aru so part ko bitung. So film dok aminé Ngok Maying, shooting ildung bulu, ngo shooting do kapoyé, odokké ngoin part ko bulu biyém dak. So édémsin ngo sin ipé émna itung, odokké pura makeup gel gítung, aipé kapodung nambo mosudung, ngo sin tani dak. So odokké katíl dutoka, ngo shooting inam kídém sin nolum appíngém léngkan bipé. So odokké ngolukké tani haput gídubo. Élé gari arangél dung, reingam mada. Aru élé producer appídé so gíngabla dung, so bulum sin luposuyé, kapolai. Rolling. আকৌ এবাৰ repeat. আৰু এবাৰ। ইয়াত এইফালে চাই দেই, ইমানত চাওক। ইমানত চাব, কেমেৰা নাচাব আৰু। Silent, silent, action. Mayan Vlog ké channel sé airupé aiduda. আকৌ এবাৰ ক'ব কওক, প্ৰথমবাৰ। Mayan Vlog channel sé airupé aiduda. Silent, silent. আকৌ কওক। Makeup artist sin sé dung, so Assamese, so বাইদেউ ngolu ajjouko luposupoyé, so বাইদেউৰ লগত অলপ আমি আজি কথা পাতিম। So বাইদেউ, কেনেকুৱা লাগিছে আৰু কিমান ভাল পাইছে আপুনি ইয়াত মিচিং জেগাত আহি মিচিঙৰ মানে ফিল্মত আপুনি কিবা মেকআপ কৰি কেনেকুৱা হৈছে, কেনেকুৱা ভাল পাইছে মনত? নমস্কাৰ, মোৰ নাম মন্দিৰা চুতীয়া। মই অসমীয়া ফিল্ম ইণ্ডাষ্ট্ৰিটোত কাম কৰি আছোঁ আৰু 2018 চনৰ পৰাই মই কাম কৰি আছোঁ, কিন্তু মিচিং ইণ্ডাষ্ট্ৰিটোত এইবাৰ মই প্ৰথম সোমাইছোঁ। হয়। আৰু কাম কৰি খুবেই ভাল লাগিছে, টিমটো খুব ভাল। প্ৰতিজনকে লগ পাই খুব ভাল লাগিছে আৰু খুব ছাপৰ্টিভ হয় টিমটো। টিমটো ছাপৰ্টিভৰ লগতে আৰু যিবোৰ মানুহে কাম কৰি আছে, খুব মানে ওচৰ চুবুৰীয়াবিলাকো ছাপৰ্টিভ হয়। খুব ভাল লাগিছে। আৰু বাইদেউ, আপোনাৰ এড্ৰেছটো কৈ দিয়ক। মোৰ ঘৰ যোৰহাট লাদৈগড়ত। আৰু দাদাই ডেছক্ৰিপশ্যনত মোৰ নাম্বাৰটো দি দিব, আপোনালোকে কণ্টেক্টো কৰিব পাৰিব। মই স্ক্ৰীণত দি দিম। হয়, স্ক্ৰীণত দি দিব। আৰু আপোনালোকে দাদাৰ চেনেলটো ছাবস্ক্ৰাইবো কৰি দিব। আৰু আপোনালোকে চিনেমাখন আঁকোৱালি ল'ব, সঁচাকৈ খুব ভাল। ইয়াৰ কনচেপ্টো ভাল। আৰু আপোনালোকেও তেনেকৈ সঁহাৰি জনালেহে আমি আগবাঢ়ি যাব পাৰিম। ধন্যবাদ। Thank you. Director sé kai bí, kai odokké film sok bikhoye ajjouko lubitai. Film solitil dung shooting. Odokké longgamna payé appíngé. Supak ngolukké ako akoné mipang Mising appíngé lékola projection idung. Émpila changing ké tídak so appíngé kabegíku longgamna. Ayal lubilang, katíl lulang. Update patuyé. Odokké sé channel sina appíng subscribe bitíl lubilang. Jate so odokké বহুত দিনৰ মূৰত so kai bí sé film sém okai takung bí agot dosin bí film ém ika, odokké sé বহুত hol, sé bíkké gaps ladan gela so modungku sé film sém kíngípé iyé, so appíng kalangku film dém, odokké so shooting kídém sin ngo ajjouko nolum dekhai bom lagiyé, katíla dulangka, thank you kai. Boss, nokké mato maruko dungkan. So odokké ngolukké sé main actor heroine. So kai odokké ngolukké hero, heroine dé gímada. So hero gípíl lubo, odokké ajjouko ngolu luposupoyé. So kai silo okoko shooting ni? আজি শ্বুটিং হ'ব, ভিলেনৰ হ'ব। আজি এনে actor hero হিৰইনৰ নাই। Odokké film sok amin okkon? Ngok Maing. Ngok Maing. Ngo kinsutomang émnapé ngo luto ngok koyo. So sorry, Ngok Maing épang nai. Odokké sé édílokke shooting start dun? Shooting এতিয়া 31 তাৰিখৰ পৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ। 25 দিনত হ'ব লাগে কমপ্লিট। Odokké supakké mane okai so lenyéné 2024 so? 24 so lenye, o. 24 October, September. Date fix মাৰা নাই না। Film so odokké sék séko dun? Film so এতিয়া Assamese industry আৰু Mising industry sokke. Mane Assamese pé dubbing? Assamese pé sin dub iyéné na. Mane Mising language sok. Mising language sin mogen ase, Assamese pé dub iyéné. Misingor first film mane. Odokké heroine dé sékon? Heroine dé Dimple Doley. Dimple Doley. Siro nolu nonyiké shooting iyéné? Siro ma, yampo iyé. Yampo. Yampo. Siro okko okko shooting? Atul Pasani kanang ngolu aum kadak. Assamese dokké si okkai tanié sék séko duté? Assamese dokké Atul Pasani, Netro kai, Arun Hazarika. Odokké ngolu airupé ngoluk tatgésunam so Binod sir bísin dung émna tattungai, Binod Kumbang sir bísin. Action direction. Binod Kumbang. Script writer odokké dé bulu sé? Mohendra Panging. Mohendra Panging. Odokké kai budget dé? Budget dém supak lubi ponggéma. ঠিকে আছে। Lubi ko baru. Thank you kai. So, ngolu dung Gogamukh Joypur so restaurant sé, restaurant lé kabégai dupé, so ngolukké siro shooting solika, so shooting finally supak shooting ngolukké sékabo, odokké sé swimming pool awo indung, so ajorak, so bojék bottéma, ngo léngkanpé, so aipé couple dung, so odokké photoshoot, ngoluk makeup artist, sé photoshoot ladung, odokké gungda actor, sé gungda actor dé, sé kato, aipé kapodak. Sé ngolukké gunda team, so shooting supak ngolukké finally sékabo, odokké aru sok lédupé, oinu dosin ngolukké iyeku, so katíla dutoka nolu video dém. Aru kai oinu oinu jegalo okol shooting iyén? Shooting mane supak bairo sin iyé? Shooting Gogamukh so inadung, Arunachal dé iyé, Adi Sudam. Mane dujoni ko heroine ejon. Supak Adi konang ako dokkam, Arunachal naiku. Namsai, Sikkim, গানৰ শ্বুটিং ছিকিমত কৰিম চাগে। O, Assam bairpé iyébo na? Gíyé, gíyé. Odokké nokké agodokké film inam dubo ni? Imara ngo Assamese project ko iyené émna ngo lendungai, kintu tani késoké ngolukké Mising tani késoké support sin kana imokobo émna ngo first meeting. মানে ইয়াৰ নেক্সট হ'বগৈ আৰু? নেক্সট হ'বগৈ আৰু। O. Thank you kai. O, o. Ngolukké sé inné dubo, so bulum aja lupo supopé. Kai, siro shooting okko miyén? Nolukké okko nokké part? Villain হে? ভিলেনৰ এতিয়া কি ইয়াতে ৰোল এতিয়ালৈকে ভালকে একো গম পোৱা নাই বিশেষকে। আহিছো এতিয়া, ৰোলটো ইয়াতে হ'ব আৰু। Odokké kai no okolokkén? মই গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্ট। Golaghat district. Golaghat, Rongagora. So odokké siro kapé mésudan, mane ipa enépé mésudan, mane kapé mésudan, asiné mépo excited? চেষ্টা কৰি চাম যিমানটো পাৰে। So, aipé kapodak so, kaipé body sém katok, so, ngolu tu kaiké body sém kalai mane, aipé kapo aipé so film sé, appíng katíl duto odokké aru ngolu luposuye so producer kídém sin, odokké lé camera semera appíng so fitting dubo. So guys, finally odokké ngolukké sirok shooting siro sékabo, so golok pai. So aru sok next ngolukké shooting so Dimple Doley, buluk shooting yampo aku dungku, so aku léngkanyeku, katíl langka nolu, odokké sék séko new pé ngok video sém kaluji sék séko subscribe bimalagji appíng, please, noluk kolok ngo ayangko kodung, appíng kabilang odokké video dém sin. Sé video sé odokké siro, so golok pé sékyébo, bye bye.